Sejumlah wadah pembuangan ratik di Banjarmasin telah mengalami over kapasitas. Penyebabnya lantaran meningkatnya jumlah kompleks perumahan, salah satunya di wilayah HKSN Banjarmasin Utara. Di kawasan tersebut jumlah ratik hasil buangan dari warga volumenya cukup tinggi, bahkan sampai meluber ke badan jalan. Sejumlah wadah pembuangan ratik di Banjarmasin telah mengalami over kapasitas. Penyebabnya lantaran meningkatnya jumlah kompleks perumahan, salah satunya di wilayah HKSN Banjarmasin Utara. Di kawasan tersebut terdapat wadah pembuangan ratik nang cukup luas. Namun jumlah ratik hasil buangan dari warga volumenya cukup tinggi, bahkan sampai meluber ke badan jalan. Maulah petugas terpaksa harus membersihi hingga siang hari. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Alif Yos Fahlop, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 22 Januari 2024. Untuk mengatasi TPS sudah over kapasitas, ujar Alif Yos Fahlop, dinasnya akan mengalihkan penampungan ratik ke TPS di sekitar sambil meningkatkan kapasitas TPS 3R untuk mengolah ratik. Ada banyak, ada karena memang perumahan-perumahan kita kan, TPS-TPS kita kan seperti HKSN, kemudian di Cemara juga memang perumahannya menambah, cuman TPS-nya kecil. Karena itu sebenarnya untuk TPS 3R. Nah, tapi dengan adanya perumahan-perumahan menambah, akhirnya kan kecukupan untuk penampungan TPS 3R itu tidak memadai lagi. Jadi nanti kita di sana akan benahi lagi, kita coba benahi secara perlahan di sana, insya Allah. Kalau kita bekerja sama, baik itu perumahan-perumahan itu sendiri untuk membangun TPST di perumahannya, dan juga kita untuk melakukan pengelolaan kembali untuk TPS 3R di sekitar sana. Alif Yos Fahlop berharap komplek-komplek perumahan secara aktif membangun TPS 3R agar persoalan ratik nang ada di kompleks pemukiman bisa teratasi.